Merhaba dostlar, Hobikazani kanalına hoş geldiniz. Benim gibi her mevsim soğuk algınlığı yaşayıp boğazları şişen, yutkunma zorluğu çeken kardeşlerim için bu videoyu hazırladım. Paylaştığım doğal karışımları günde 2 kere uygularsanız çok kısa sürede kuru öksürüğünüz dahil tüm şikayetleriniz sona erecektir. Alerjinizin olduğu yiyecekler varsa doktorunuza danışmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim.